maruwen ten inganta wurwaya. Dilanjutkan dengan barisan kedua pasangan muda-mudi yang berhias khas Bali. Dimitanya tan sida ngawawa ikang sarnyané. Matemahakan arbat atepan ida. Kalawan ngwatekin sekta bersama. Dimitanya lihat wasida. Senapati Kuta Negeri Selat. Angingkinaken yoga maruwen tening Pura Silayukti. Ewa. Watekin bakta manak, manak-manak poinganika. Yayati kisira, Ki Senapati Kuta Rang merihakan pertednya kalawan kita. Diiringi oleh gamelan selonding, adalah sebuah alat musik tradisional yang termasuk dalam kelompok alat musik dunia. Dewa, para bakta sareng sami, yén niki anggén Déwa jaga ngunggul raga, pastika jagat Bali Pulina nenten kamanggihang sané kabaos kabecikan. Ngiring, tunggilang kayuné, mangda sida jagat Bali Pulinané ngamangguhang sané kabaos karahajengan. Ngiring, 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 ngiring mangkin. Pedek tangkil ring Ida Sang Prabu Bali. Wah. Yan mangkana nak pada lumaris. Yayati watekin sekta saking lampah inganika. Dilanjutkan oleh uperangga, mana beberapa komponen yang digunakan dalam uperangga keagamaan di Bali seperti di tanah Bali yang subur dan indah, Raja Udayana memerintah dengan bijaksana. Beliau seorang raja yang adil dan kuat, membawa kemakmuran dan kebahagiaan kepada rakyat. Dengan kebijaksanaan dan kesabaran, Raja Udayana memimpin rakyat dengan adil dan bijaksana. Ori wus mangkana. Ori sampun wijil kalamane. Nimitanian pangwijilaken kanang wara-wakia. Wantian sira Kimpu Kuturan. Surya Sewa mupes lara wira. Empu Kuturan menghadap Raja Udawa Kasur terkait dengan titah Raja Sri Aji Erlangga dan Ratu Guna Priyakarta untuk bagi keramaian di Bali Dwipa. Ayo, Ratu Sang Prabu murdaning Bali Pulina Cokor Dewa. Titiang Kuturan dutan Ida Sang Prabu nika ring Kediri Raja. Rauh titiang tangkil sané mangkin sampun sida nunggilang yogan titiang. Inggih, Aratu Hyang Yogiswara. Kasiratin tirta pawitra manah titiang wénten. Wara-wakia Ratu asapunika. Titiang mamanah. Mangda mrasida Hyang Riwidi wekas. Jagat Baliné tan katibén antuk baya. Mangda mrasida tunggal. Kesayan ikang papa nahan prayojana, ngicalan sarwa letuh, ngicalan sarwa papa, tegak letuh di jagat. Yén asapunika ngiring-ngiring sareng sami, mangda sida Palungguh Iratu mangkin ngripta kawéntenan kahyangan tiga anggé pangiket désa upakrama, Ratu. Sang Prabu, yén asapunika, gelis-gelis, Palungguh Cokor Tiga mapidabdab, buktiang, saksiang, kadi mangkin, titiang jaga angripta kawéntenan jagat Bali né kadi mangkin. Sok saja. Jot kesemat. Ori lukas. Kahyangan iki mangaran Pura Samuan Tiga. Ong, ong, bang. Variasi aroma Trikaya. Para sekte. Semoga semangat terus menyatu dalam hati kita semua. Menyebarkan kedamaian, persatuan, alam dan satu. Punguan Ida, Brahma, Wisnu, ketekaning Siwa. Sampai Om Santi, Santi, Santi. Om.